Það 60 fyrir hverju gerir. Já, ég segi það. Góð leikur. Þetta var ekki filmurstæðum. Ég horfði á þeim að taka leikir ég bara. Nei. Ég vissi ekki að þetta var ekki Jón. Ég vissi þetta var besta sjö sko. Ég var ekki fyrst með Jón sko. Hann er týndur sko, ég bara 50. Það var horfði á þetta, vissi við aflistum ekki verið herra. Þetta var mjög gott.
Cerco, cerco. Finger. Io sono
Skemmtilega lögum. Hvað er pítsur þetta? Hvað er pítsur þetta? Ég ætla að vona það. Ég veit ekki alveg. Hvað er þetta að taka margar? Það er fyrir honum bara. Ég bara ekki. Nei, takk sér. Skáði eitthvað annað. Eittu bara góða kílórum með í uppbygginu. Já.
Ég er að pissa á mig. Ég skrifa...
Höfum við spilað núna? Nei, það er Ægir og Einar En við erum að spila hérna. og Rikki og Nann. Ég er að spila fyrir hvað núna hérna. Það sé ég að spila á. Þú sagði hérna að spila? Já, ekki hitt alltaf sömu töluna. Ekki hitt alltaf sömu töluna. Jó. Ekki 22, 26. Það er það. Það er komið gáður. Já, það er líka. Ég átt sem einn.
Snorri. Já. Struktúr og leik.
Hann er svo varnir fyrir, ég sá hann ekki. Já. Kosti ég 50 En til þess að hérna blokkaði fyrir en ég sá ekki hvort hann vinni eða. Þú ert að tjekka.
Tuesday.
just rotate.
Mamma, ég byrjaði á 180. Heldur betur lætið. Ég var svona aðeins og eftir þessu byrjaði að hafa meira en hugsin.
Aðeins svo. Svo er lögur. Vanda ekki, veitum blaði. Hæ? Hver að bóla? Ég múið veist, hvað er það margir? Byrja alltaf með 9 köst sem hjálpar þess að hita hendur. Prófa þessu upp. Þannig að þetta hjálpar mér, þá gerir ég herri. Þannig eftir að ég hefði ekki 26, þá þú bara ekki 26 það? Já. Þú mátt að vita það. Ég veit ekki, ég veit það.
skrape. Báðir skrifa hvað sem er. Skiptu við núna.
Útslátturinn er þannig að þeir sem voru í fjóru efstu sætunum, þeir byrja útslátt. Þeir sem voru í tveir efstu sætunum í niðrunum, þeir raða sér að spjöld og skrifa. Þeir sem að tapa núna í útslættinum, þeir þurfa svo að skrifa næsta leik á þeim sem voru í næstu tveir. Þannig að hverju voru næstir í Jónmargi, Einar, Kristján og bara þið valið eitthvað stætt til að skrifa á þessu. Svo skrifið þið í beinu framhaldi þegar þið eru búin að skrifa og þeir sem að tapa núna þeir skrifa hjá ykkur. Það skiptir ekki að þú að skrifa það. Það býta þig hjá þig gerir hennar skótt og enda hlutur að líða.
you. Oh, thank you. Du kan ta. Ekki byrja að skrifa fyrir það er stöðum að byrja að skrifa. Kom.
Right.
Ekki Valli eða Frikki, ég veit ekki hvort vann. Frikki vann. Valli eða Tjarnar. Það skiptir engu máli. Hann er búinn? Yes sir. Það er Red Bull, hann er það. Það er svona verið út af þess. Einar byrjar. Gangu vel. Frikki.
í þessu leikum? Nei, alls ekki. Hitt var ekki virkað á hann.
þessu spjaldi. Það er komið leikurinn komið hérna inn. Já, vel gert.
Skrivið ykkur fyrir. Það er stafn sem við þessu.
Ægir, ég þarf að fá myndaðar á hann og ferð.